Indi sa, uyo. Uyo. Ui, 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 lare guri, lare. Lare guri. Indiyo sada, uyo indi. Ami hajorani hajedi ho. Hello guys, aro ekkan nuo video loi elung toma idu. Te tumi do hobor po mui ekko Clean Borapansury Mission start gocchonge. Sei Clean Borapansury Mission ot olode ecche olode episode 4. Te jara jara more no sinon, mo nangan olode Doyegor, mui olode Borapansury 1-ottun ai. Gelle pola jidukko somajje ecchon mor, sittun hoyekjon ei no paron. Te ibet olode nuo nuo somajje aro ecchon. Aro ek dagire hoyon hintu ebatte tara hokke ebak sen hobor no pang. Judi bej deri ole malene bacche no tebong, direct ami jebongoi. Te aro ekkan hoda. Mane hi hom, gelle polat video gan upload gurinei mane hi hom Borapansury hulle mo somajje hoyon. Te aro Borapansury Higher Secondary School-o satro yo hoyon mane hi hom. Arek pola judi ele malene tarare yo hobatte. Te senotte mui tarare personally no honei, mui ei video bo through di hongotte, jara jara jattun jattun edanye doronor ham guribar mone hoi, mane hi hom, pot hajana, plastic bag, polythene bag pedana, senanye doronor ham guribar mone hoi. Te tara mui toledi donge WhatsApp number bot more contact guri paribak. Sot mui tomare hom, hokke ejana, hokke no ejana. Jatte gurinei olode ami, bej gurinei olode sonibar aro rogibare hajedi ai. Te ejette sonibare do no obo, sokkene Kothin Sibor Dan obo Borapansuryt. Te se oboladi sonibar bot aro guribong, sokkene mone hole ei pariba, jattun jattun mone hoi. Mane hi hom amare bol diballi ai. Te hoyekko somajjettun jo jo alsi uttegoi parapang, mane hi hom gelle polat ecchettun. Hoito aro ebak na no ebak siyen do hobor no pangor. Te aro mui nuo somajje igun peyong olode sigon gurogun. Igun do ekka tomare introduce guri dong, te se poredi te ami jabong goi di ai. Hi! Ama idu. Hi! Ama YouTube channel-ot ele abada guri. Ama channel-o subscribe guri do. Gelle polat hajei di lokkene sokkene idu doge lunge idi ai. Hintu te aro olode ecche aro idu lungi longi. Ette ette je gelle polat jini hajeye sini, mane hi hom, pode pode jini jini bej bej ye pocche sini aro pede ani. Jen hajeye sen aro edokkani oyede ai, ek saptai aro edokkani oyede ai. Ecche jo pure no pure jo Bujoyonti Bono Biharo sidu lungei dibongoi hette, ebare hono somoy nei ar hajebar. Ejette saptat olode iye Kothin Sibor Dan obo senotte. Ei je ecche olode igun mo somajje ecchon de ai. Gelle polat do 13 jon oyei mui sutto, ei polat do 13 jon oyei, hintu gelle polat ek ecchettun ei polat ecche noi jon hoyekjon. Te aro nuo nuo ecchon de ai se bara. Bol pocche oi di bai. Te pani heba nahi ho? Pani heba de. Ekka udu lungi oi de. More sinot, ibe ole Julian ekko, eta ole Julian ekko, ton tone. Ibe, eta ole Julian ekko, ton tone. Ton tone. Julian ekko. Hane jane baga. Aro honna hebo? Bodnam guri aso, hene bang ho asi. Hello guys. Ei, idu pele dagi. Idu. Hoi. Honorgam Bujoyonti Bono Biharo se hai hai lungei, hintu se oboladi no jebong. Ami olode se jagani iyot puri pelong, ekko bod gaj age se hai hure. Hette ei oboladi jagani puri pelebar, ei iyot puri pelebar ai. Te jebong goi di ai, puri pele purebong, te jebong goi di ai. Ai iyot bolo hitte pele dibe di olode onyo jagat hono hitte mane hiyom puri pelebar jagani senotte iyot puri pelebong, te jebong goi di ai.